selamat datang kembali di channel ini. Lama ya nggak jumpa, gimana nih kabarnya kalian semua? Semoga selalu baik-baik aja ya. Masih bersama aku di sini yang akan terus memberikan kalian review barang-barang terbaik dengan harga yang pastinya terjangkau. Kali ini mau review apa lagi ya? Tentunya barang yang pasti menarik. Yuk simak reviewnya. Nah, oke teman-teman semua, kali ini aku mau ngajak kalian buat review vacuum cleaner lagi nih. Tapi sekarang aku mau ambil merek dari Gabor. Ya, mungkin kalian sebagian udah pada kenal ya dengan produk Gabor ya, karena eh, kita tahu kalau misalnya Gabor itu merupakan produk yang udah mendapatkan lisensi dari Jerman ya. Kita tahu kalau Jerman itu teknologinya pasti bagus-bagus ya. Yang membuat aku tertarik untuk beli produk dari Gabor ini terutamanya itu harganya itu loh terjangkau banget ya untuk mendapatkan beberapa produk elektronik yang lagi hype akhir-akhir ini. Misalnya vacuum cleaner ini ya. Nah, di sini nih aku udah unboxing sebelumnya karena aku ingin tahu hasilnya gitu, maksudnya isinya apa aja, karena kan aku belinya online gitu untuk mengecek kelengkapannya aja sih. Di sini kemasannya ya kardus seperti ini, kita bisa melihat gambar dari vacuum cleanernya di sini. Beda sama vacuum cleaner yang sebelumnya ya. Di sini tuh simple banget vacuum cleanernya, jadi mungkin nggak terlalu memakan banyak space untuk penyimpanannya ya. Terus untuk melihat spesifikasinya, di sini kita bisa melihat kalau desainnya itu pegangannya busur, membersihkan dengan lebih senang. Terus 70 desibel mode yang dilarang mengganggu, bersih dan lebih tenang. Filter cangkir debu yang dapat dibongkar, mudah dibersihkan. Sikat lantai yang dapat diputar, membersihkan tempat yang termasuk sudut dinding. Nah, untuk sisi yang sebelah sini kita bisa melihat kelebihannya dari vacuum cleaner ini ya, yaitu sistem Tornado 18.500 PA, memiliki daya pengisapan tahan lama, lalu tidak usah dibongkar, hanya butuh menekan tombol satu kali untuk menjungkir balikkan debu, mudah dan nyaman. Nah, terus batang dorongnya itu berkombinasi dengan tangan, membuat pengisapan debu lebih mudah. Terus yang terakhir, teknologi multifiltrasi mengurangi polusi dari debu sekunder. Nah, vacuum cleaner ini sendiri itu tipenya merupakan tipe GVCW M12A. Untuk spesifikasi lengkapnya juga ada di sini ya. Untuk daya pengenalnya itu 650 watt aja ya, jadi cukup ringan lah ya. Terus tegangannya itu 220 sampai 240 volt. Frekuensi pengenalnya 50 sampai 60 Hz. Dan berat bersihnya itu 1,7 kg ya, cukup ringan ya, dengan dimensi kemasan dalamnya itu 460 x 175 x 230 mm. Bagus banget ya. Yuk kita langsung lihat aja isinya tuh apa aja sih. Nah, untuk bodinya sendiri tuh seperti ini ya. Aku mengeluarkan perintilan dulu di sini. Nah, oke teman-teman, jadi inilah tampilan dari vacuum cleanernya ya. Gimana, simple banget ya, cuman pegangan satu tangan aja udah bisa kita pakai untuk membersihkan debu-debu ya. Nah, di sini untuk desainnya menurut aku minimalis banget, elegan dengan balutan warna orange dan putih. Di sini itu ada tombol powernya ya, besar banget, jadi kalau misalnya kalian ngambil megang
kalian juga kesusahan buat mencet tombol powernya seperti itu. Nah, terus untuk genggamannya juga enak banget ya teman-teman, dan nggak terlalu berat karena dia kan beratnya sekitar 1,7 kg tadi. Terus di sini ada tempat untuk penampung kotoran yang tadi ya, seperti yang udah dijelaskan di deskripsi. Kalau misalnya kita tuh nggak usah mikir balikan untuk mengeluarkan kotorannya ya. Jadi di sini tuh ada tombolnya. Di sini ada tombolnya untuk mengeluarkan kotorannya ya. Kalian tinggal dorong aja ke atas. Nah, seperti itu, kapuknya akan terbuka. Nah, seperti ini ya. Jadi kalian tinggal masukkan aja ke tempat sampah dari debu-debunya tadi ya. Jadi simple banget. Kalau misalnya kalian ingin menutup lagi, kalian tinggal kaitkan aja ya. Di sini ada pengaitnya ya, di bentuknya transparan seperti ini. Jadi tinggal dikaitin lagi, udah nutup, pastikan bunyinya klik ya, seperti itu. Nah, di sini ini untuk penyambung dari penghisapnya ya. Kalian mau pakai blowernya atau penghisapnya itu bisa banget ya. Karena di sini kita dapat dua model ya. Di sini gini untuk penghisapnya. Ini. Nah, ini dia tampilan dari penghisapnya vacuum cleaner ini ya. Gimana, lucu banget kan ya? Di sini tetap pakai warna putih ya. Di sini ada logo Gabornya. Nah, kalian bisa ngeliat sendiri kalau misalnya di sini tuh ada selang yang benar-benar fleksibel dan akan mengikuti arah gerak dari tangan kita mau kemana bersihinnya, dia akan tetap mengikuti ya. Nah, terus untuk baliknya seperti ini, kita bisa melihat ada roda, ada 4 buah ya, 1, 2, 3, 4 di sini ya. Lalu di sini ada penyapunya, seperti ini panjang melintang di sini ya teman-teman. Lalu di sini debu dan kotorannya akan masuk melalui lubang di tengah ini, seperti itu. Nah, selain dari penghisap ini, kita juga dapat blower ya, seperti ini blowernya. Ini. Jadi kalau misalnya kalian mau membersihkan debu-debu yang ada di karpet, di kasur ataupun di sofa mobil, kalian bisa gunakan yang ini ya. Terus kalau misalnya untuk menyambungkannya ya, di sini udah disediakan pipa yang panjang ya, seperti ini untuk menyambungkan dua item ini. Coba kita praktekkan ya. Jadi kita sambungin aja bagian besar di badannya ya. Pastikan bener-bener udah tersambung dengan kuat. Lalu kita sambungin mana yang mau kita pakai, misalnya penghisap ini ya. Nah, kayak gini tampilannya. Jadi cukup panjang gitu ya. Nah, jadi untuk ukurannya kalau kita mau nyapu di lantai itu lumayan lah ya. Jadi bener-bener enak banget tuh. Rodanya bersuara ya. Jadi dia memang benar-benar mengikuti gerak arah dari tangan kita gitu ya. Nah, fungsi dengan baik. Jadi enak banget kalau misalnya kalian ingin menggunakan vacuum cleaner untuk bersih-bersih. Ini benar-benar mudah banget dan bisa kalian gunakan di tempat manapun ya. Dan penyimpanannya juga simpel banget ya. Dia tidak memakan banyak ruangan karena dia memang cuman panjang gitu aja. Kita bisa selempitin di sela-sela lemari, bisa ditaruh di bawah kasur misalnya juga bisa seperti itu, atau misalnya dirapiin lagi di dalam kardusnya tadi juga bisa. Kalau misalnya kalian ingin menggunakan blowernya, kalian juga tinggal sambungin seperti ini. Nah, kalian pastikan udah tersambung kuat, kalian tinggal blower aja gitu di karpet misalnya ya, ataupun kasur gitu yang punya debu, kalian bisa blower aja ya. Misalnya bulu-bulu rambut-rambut gitu kan di karpet, itu kalian bisa blower aja tuh menggunakan vacuum cleaner ini. Simpel banget kan, makanya aku seneng banget dapat produk ini. Udah harganya benar-benar terjangkau dan produknya itu lucu banget dan simpel gitu menurut aku. Sini kita juga dapat buku petunjuknya ya teman-teman. Kalau misalnya kalian masih bingung nih untuk
Prakteknya kalian bisa lihat di buku petunjuk ini ya. Banyak banget, udah lengkap banget ya di sini penjelasannya tentang bagaimana cara penggunaan vacuum cleaner ini dan juga cara perawatannya. Seperti itu. Segitu aja ya video dari aku. Mohon maaf banget jika ada kesalahan ya. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa subscribe, like, dan komentar di video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya.